Mas tem que ter cuidado com a natureza. Ah, tem que ter cuidado. É pôr um na minha cara. É flambo de onde? A terra bonita que não se confunde, cheio de sofrimento. A vida precoce crescendo com o tempo. Maleca minha terra, que nunca me esqueço nem com amnésia. Pode ter roda para o mundo inteiro, minha terra, mas sabe com tudo pobreza. Qual é, Miss? Cansada, descabelada. E vídeo de hoje também ser uma coisa super diferente que nunca mostrei no canal. Quem é lado, modelo. Só que não. Tem algum paixão para fotografia desde sempre, desde menino. Eu costumo fazer muita besteira e paga minha mãe tudo fotos na máquina de tanto tenta mexer para print. Desde vez, é para fazer do outro lado da câmera que é modelo basicamente. Apoia vários projetos de vários meus amigos e conhecidos em relação a roupa, acessórios ou simplesmente um hobby de simplesmente tenta soprar muito balão e fazer fotos criativas diferentes. Na bata deixa exemplos ali da paz. Já participa de projetos desde coisas mais descontra, que era coisa pessoal que mim que tem que fazer, coisa que incrível, mas só experimentava fazer algum foto diferente até projetos em que a pessoa estava apresentava, por exemplo, um tese de mestrado e esteve aquele documento. Então, é uma coisa que adoro. Como iam fazer vários trabalhos naquele sentido lá, desde vez, não estava a fazer um que é com Vandira, dona de projeto Alma Crioula, está convidando a seguir, então deixa tudo na descrição como sempre. Está a fazer roupas, acessórios, muitas outras coisas, está convidando a com esse trabalho. Então é convidando para ser esse modelo, para moda nova coleção de roupa que está lá. Teve ideia de pôr nas stories. Se não está gostar de saber um bocadinho mais sobre aquele outro hobby lá que tem também, filma um bocadinho daquele processo, para mostrar normalmente mole e deixa algumas dicas. Se você gosta de conteúdos do gênero, da fala, deixa o feedback. Se você quer falar pessoalmente, deixa like, então entende que lá. Se você é novo ali no canal, inscreve, vou ficar recebendo sempre todos os vídeos que ainda posto, ok? Não siga com o vídeo. Meninas, na mas está gosta de acompanha. Está uma calor, então dá aconselho a nós, que nós também fazer esse tipo de sessões. Somente gosta na verão, nós bem com água, com protetor solar, comida principalmente, para morrer. Fome tá do. O guarda outra foto, não mais gosto que a última ideia que não tive lá de salta. Exige algum. Nós comer direito na casa, nós bem, e nós traz muita água, porque se você hidratado, por sentir mal, que as coisas lá, então é muito fixe. Milza, nesse momento, o que estás a sentir? É, ela sempre está com fome, sempre. Isso é provido para os teus seguidores. É modelo, mas ela come. Seguidores, pois. Modelo come. Ela come de tudo. Tempo não dá para dar. Eu tento bem. Yeah! Se Sarata gosta de fama. Nova coleção. Outra dica, na uma sessão de foto, normalmente, botar hoje, de acordo com o conceito de pessoa, você que quer, você que quer por fazer, depois, de acordo com o seu estilo, com o, seu, com o tema que quer mostrar naquelas roupas, da data da pessoa, aquele coisa. Dja N kustuma bai, pur izénplu, un ivéntu en ki tema éra depreson. Nton, N staba uma kontenti ku nhas amigas denti kaskadu, má no, N ten ki fika tristi i depresiva. Un kiston di adapta. Na óra, el fla-m pa N fika tristi i tal. Oji N sta ku Vandira, el sta ta faze se fotus i tal, ta uza ses ropa di se kriason. Nton, el fla pa N pode fika natural, modi ki N kre, pa N pode ri pa kamera, faze brinkadera, ses kuza la. I normalmenti kes seson la é di kes sesons más divertidu. Nton, bu ta solta, bu ta ser abo mésmu. E bu pode faze uns poze más más divertidu, uns poze más sexy ku kara fitxadu, sen ser ku mutu denti kaskadu, e sendu sexy sen ser vulgar. Sessão di foto terminada, nu konsigi kel ki nu kria, fika uma top. Sigi página Alma Criola e nha página pa nhos spera resultados maravilhosos. N konta nhos un bokadinhu di nha speriensia di kes fotos ki N ta kustuma ta faze ku pesoas. N ta spera ma nhos ta leba kes dika en konta. Si pesoas dexa nhos ser na deskontra, nhos ser senpri nhos mesmu, ki foto ta flui más natural. Si asin foi video, N ta spera ma nhos gosta. Ka nhos skese di sigi Alma Criola y nhos subscreve na canal di Mitza. E dá um like na página. E partilhar. Yes, tchau!